bawb, enw I di'r Perchedig o Wain Davies. Dwi'n weinidog yma yn Nyffryn Conwy. 12 eglwysi, gweinidogaeth bro, ac wrth y modd yma yn y dyffryn. Trio bod mor weithgar iawn a gwneud bob math o weithgareddau yma o fewn yr eglwys allan yn y gymuned, a dwi'n cael lot fawr o hwyl. Fel dyn ni'n gwybod yn Nant, does am lot o ieintydd yn dod i'n capeli ni rwan. Mae'r ysgolion Sul wrth gwrs ydy, a dyn ni'n gwneud y clybiau cic. So mae'n bwysig iawn i ni fod yn y gymuned fan'na. So dyn ni'n mynd i'r clybiau rygbi, bob fath o weithgareddau gymunedol a felly. Jyst i ymgysylltu ynde, hefo'r ieintydd y dyffryn yma a creu perthynas. Dwi'n meddwl dyna'r peth mwyaf pwysig. Dwi wedi bod yn mynd i clwb cic ers blwyddyn 8, dwi'n meddwl. Da ni wedi bod yn gwneud jyst fatha gemau. O'n i'n licio chwarae'r gêm benchball na. Da ni gyd atha'n dod at ein gilydd a stwff, mae'n hwyl. Be dwi'n teimlo mwy neu ddim byd ydy'r cysur mae rwy'n gael, y llawenydd yna, a mae'n jyst yn helpu ni ar hyd penderfyniadau bywyd. O'n i rheolwr y Ganolfan Hamdden, cyn i fi fynd i'r weinidogaeth. Byddwn ni wastad yn sbïo ar yr capeli fel y Ganolfan Hamdden. Ti gan pobl sy'n dod yn aml, so ti'n gofyn ei gweithgareddau fan'na yn dwyt. A dyna ti gan rhyw gysmeriad o ddim yn dod mor aml i Ganolfan Hamdden, a falle fel na dyn ni'n y capeli wan ynde. So ti'n gofyn meddwl am ffyrdd am gysylltu efo nhw, rhoi pethau ymlaen, a wedyn hefyd y rhai oedd yn byth yn dod i'r Ganolfan Hamdden, a mae'r rhai ddim yn dod o gwbl i'r capel. So be dyn ni'n gweld fan hyn ydy cyfle i ymgysylltu, mynd allan i'r gymuned. A mae chwaraeon y hun, ynddi, jyst ffordd gwych o wneud ynddi. Dwi'n gaplan yn y clwb rygbi a gallu gwneud lot o weithgareddau fan'na, ond mae'n ffordd gwych o ymgysylltu. Yn fama di clwb cic. O larfer da ni yn y festri yn Capel Sion, ond heddiw da ni wedi cael bach mwy o le, a rwan da ni yn Dyffryn Conwy. Mae Owain yn really funny weithiau. Os da ni yn y festri efo neud lot o stwff gwirion, fel y Ynir yn neud rwan. So'r gobaith i'r dyfodol ydy fod ni yn fod yn rhan mawr o'r gymuned, fod ni yn weledol, ac hefyd fod ni'n rhoi cyfle i bobl ddod i nabod Iesu yn well. A wedyn wneud hynny trwy cael lot o hwyl a fel un teulu mawr.